Azul, azul fell-awen s umata. Ɛeddaɣ-d ass-agi daɣen ad wen-d-awiɣ awal akked lmeɛna-s, d tavidyut s wazal-is, ssarameɣ ad tezzuzrem akkit, ma ulac uɣilif, imi tesɛa aṭas n wazal. Ma ineqq usaru n leḥrir, ula d yir lehdur neqqen. Aṭas n leɛbad neɣ aṭas n yemdanen i yettmuqulen amek i ten-id-ttwalin yemdanen nniḍen. Amek ara k-id-walin yemdanen? Yal amdan ad k-id-iwali s tmuɣli-s netta, mačči s tmuɣli n tmetti. Amdan yeɣran mliḥ ad k-id-iwali kečč ur teɣriḍ ara. Win ur neɣri ara ad k-id-iwali kečč teɣriḍ. Amdan yesɛan mliḥ ṣṣifa ad k-id-iwali ur tesɛiḍ ara. Win ur nesɛi ara akkit ṣṣifa, ɣas ulamma ulac amdan ur nesɛi ara akkit, ad k-id-iwali tufrareḍ di ṣṣifa. Lɛebd azuran ad k-id-iwali d arqaq, lɛebd arqaq ad k-id-iwali d azuran. Win yesɛan tadrimt ad k-id-iwali ulac akk deg-k. Win ur nesɛi wara ad k-id-iwali d amerkanti neɣ d amesbaɣur. Tamuɣli n medden tuɣal ɣer tmuɣli kan n wallen-is, mačči d tamuɣli n tmetti amek i k-id-tettwali. Amek ihi ur tseɛɛuḍ ara la confiance deg yiman-ik, imi tamuɣli-ik ur tcudd ara ar tmuɣli n wagi akked wagi, yal yiwen yettwali kan ilmend-is netta. Ad k-yini yiwen, nekkini teḍra-yi yakan, tenna-yi-d yiwet, a Tamaziɣt Musawi, ɣur-m ad tǧeɛleḍ ḥemmlen-kem irkul medden. D acu-t le but, iswi mi d-tenna akkagi? Ɣur-m ad tǧeɛleḍ ḥemmlen-kem irkul i medden. Daɣen ur ttǧeɛɛaleɣ ara kerhen-iyi akk medden. Llan kra n yemdanen ḥemmlen-iyi, llan kra n yemdanen kerhen-iyi. D tagi ddunit, ulac amdan ara iɛeǧben akk i medden, ulac amdan kerhen irkul medden nniḍen. Tamuɣli n medden ur trennu, ur tessenqas deg yiman-ik. Sɛu la confiance deg yiman-ik, ẓer d acu i txeddmeḍ, ma twalaḍ d abrid n lḥeqq wayen txeddmeḍ, ur yettḍurru ara imdanen ala beɛda, kemmel deg ubrid-ik. Tagi d ddunit kan akka i ttwaliɣ, aṭas n tɣawsiwin i nettwali di ddunit, newhem ayen d wayɣer. Ay amdan, d amdan kan i telliḍ ass-agi, telliḍ azekka, ulac-ik, ayɣer ihi ad tkeččmeḍ gar yiccer d weksum? Ssarameɣ teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, zuzret-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Syagi s taddart Iwaquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat.